Okay, kuthiwani ke ngoku apha kuthiwa in the figure below RDS is a tangent. So now by jongaring you can see that oh RDS nyani nangiya i-tangent. Okay, bayi-indicate. So ndidla ngokuthi funda i-statement qala ne. The reason sisifunda i-statement because we want to make sure that yonke into e-indicate kwi-statement iya-appearisha kwi-diagram. Are we together? E.g. kuthethwe ngu-RDS oyi-tangent sekhona uyabonakala kwi-diagram. So kwathiwa ke ngoku to a circle O at D. Kwathiwa if BC is equal to DC. So na siyojonga pha bayibonakalisile loo nto. Yes, bayibonakalisile uba uBC ulingana nabani? No DC. You see, okay, so you are happy ke ngoku bayibonakalisile. The reason uzijonge izinto uba bazibonakalisile is because xa uphendula i-question awuzumane as a student ingqondo yakho ayizumane ubuyela kwintoni kwi-statement ne, because now ingqondo yakho izafocasa kakhulu kwintoni kwi-diagram. So now that's why ke ngokufuneka kwenze sure uba into ebhaliweyo phayana kwi-statement iyabonakala kwi-diagram. If ayibonakali uyoyi-indicator, e.g. wabe bechazile apha uBC ulingana no-DC bengayibonakalisanga, wena into obuzoyenza ubuzofika apha uyibonakalise ngezi signs, because xa uphendulayo awuzuba nayo ingqondo izomane uyobuyela back kwi-statement ne. So you make sure that into kwi-statement iyabonakala kwi-diagram. Okay, so siqhubekeke. Kwathiwa ke ngoku and also bathi and u-CDS is 40 degrees. Nansi u-angle CDS. So as you can see now by jongaring apha ku-diagram bayibonakalisile because u-angle CDS it's from C to D, then from D we turn siya ku-S. So that angle is this one. Okay, so bayibonakalisile i-appearisha. Then bazothi ke ngoku again calculate with reasons. Now basibuza umbuzo, calculate with reasons the measures of BDC. Okay, so sizaya kwi-diagram yethu ke ngoku siyojonga ezinto bazifunayo. So the first question bafuna uBDC, so from B to D, then from D to C. So bafuna le angle. Okay, so uye wathini phaya? In other words bafuna u-D2. So uye wathi u-D2 wakho ungubani wena? Ithe uBDC ulingana no-angle CDS. That i-Research theorem. CDS. What i-reason intoni? Okay, uthe uB Ku-Thorncott theorem. DC ulingana no CDS. What i-Thorncott? No CDS. Okay. Angle CDS. What i-Thorncott theorem. Okay, masijonge ubunyani bayo ke ngoku le nto uthetha ngayo, because besigqiba uthi qala sathi okay i-Thorncott theorem yenzeka xa kukho funeka kube kwi-triangle qala ne, and ii-vertices zale triangle apha zitatshe i-circumference. Then if ke ngoku one of the vertex mayitatshe ntoni? I-tangent ne. So le angle if siyayiname le sithi ngu-A, ngu-B, ngu-C le circle, so sithi tangent yethu ngu-D ngapha. So yeah, izaba ngu-DB or DB ABCDE ne. Okay, so siyayibona ke ngole tangent yethu ngubani? Nansi tangent ne. Okay, siyayibona i-tangent yethu, but now unale angle apha. Le angle ingu-40 apha ilingana neyiphi angle kule triangle? Funeke ke ngoku sithini? Sithi le angle ilingana neyiphi angle? Ilingana kandijonge le triangle mna funeke ndiphume kule triangle ndingene, because le angle ingu-40 yenziwa yile line iyi-tangent yenziwe nayo le chord ingu-AB
uyayibona. So le angle ke ngoku ingu-40 apha kumele ilingana ne-angle e-opposite labani la AB phayana kula triangle. So i-angle e-opposite u-AB kula triangle ngubani? Ngu-C. So which means u-40 ulingana nale angle. Uyayibona. So now kawujongileyo ke ngoku apha size kwi-question yethu ne bayijonga ring kwi-question yethu le angle ingu-40 yenziwa nansi chord ne. So besithe phana i-chord kube ngu-AB apha i-chord ngu-CD. Are we together? And ke ngoku kawunyuka nayo le ayikuniki i-triangle ne. Sorry, ayisiniki i-triangle ene vertices. Oh, iyasiniki i-triangle ene vertices. Nazi i-triangle yethu. So nansi i-triangle yethu sinyuke nayo. Siyayibona i-triangle yethu? Ewe sir. And le triangle iya qualify because zonke i-vertices zayo zikwi-circumference. And one of the vertex itacha ntoni? I-tangent yethu. Okay, so ke ngoku thina i-focus yethu ke ngoku le angle ingu-40 yenziwa yile chord ne nale tangent, right? So if yenziwa yile chord nale tangent, so kule triangle ine vertices ezitacha i-circumference zontathu, yeyiphi angle opposite kuyo? Nansiya. Are we together? So nansi angle elingana no-40. Ndiyavuma nayo u-DB ulingana, u-D2 ulingana no-40 ne, but akalingani because i-tan chord theorem. Are we together? Uyayibo? So nansi angle yokuqala elingana no-40. Masiqale phaya ke ngoku ngaso sesiyiphendula. So sithini ke ngoku? Sithi okay, no Menier, siyabona ke ngoku ba okay le angle ingu-40 apha ne, because le nto inento nokwenza i-angle esiyinikwe ngu-40 and le angle ingu-40 ilingana no B1. So basically what I'm saying is that u-B1 Menier noba kuthiwani ulingana nabani? Ulingana no D1 ne, because of i-tan chord theorem, right? So this means that u-B1 is actually equal to 40 degrees. Okay, siqibile ngayo la angle, but siphinde siqaphele ukuba njengoba sisathetha ngale angle kanye kanye, le triangle yethu apha yi-isosceles triangle because inamacala amabini alinganayo, and le angle sinayo apha ingu-40 opposite elinye icala elilingana nelicala. Sihamba sonke? Ewe sir. So now which means also le angle ingu-40 opposite elicala lilingana nelicala. So ne angle e-opposite elacala suppose ube nayo ibe ngubani? Ibe ngu-40. Are we together? So therefore ungatsho ke ngokuconclude ukuthi u-D2 is also equal to B1. Isizathu yintoni? Zii-angles opposite equal sides. Is it make sure? So therefore u-D2 ulingana nabani? No 40 degrees. Are we together? And you know that u-D2 kaloku yila angle ubuyifuna u-BD, ungasuke uyineme ngela hlobo bebeyineme ngalo u-BDC. Is it making sure? So nazi i-steps ekusuppose uba uzilandele ne. So mna into endiza kwenzela yona as uba sindiyirekhoda le session, uzayifumana i-record nale question paper, ndiza kuthumele yonke le nto besiyenza so that uzoba ne-question paper ube ne-link yomane uyojonga ku-YouTube i-steps, so that ka umane uphinda uzibuyele uzitrayele, umane uphinda uzikhumbuze nangevideo ne. Ewe sir. Okay, then masize ke ngoku, akho ask pha so far? Sir. Okay, wonderful. Masicime ke yonke into elapha sibe sifaka i-angles ezisinazo. So sinayo le angle ngokuba ngu-40, sesiyidiscoverishile, sesiyiprovile naleba u-40. Okay, kuthiwa kufunwa bani ke ngoku? U-C. Where is C? U-C, uC le angle, and you notice that u-C
happens to be an angle on a triangle, and kule triangle inosi already sesine angle ezingaphi? Okay, sorry, sesine angle ezi-2, so sifuna i-angle yesithathu, ne, which will make ubomi bethu lula, ne. So to get uc i-interior angle, so sizayazi uba okay uc ulingana no-180 minus ezi angles sesinazo phayana, ne, which is minus u-b1 minus no d2, because the angles of a triangle. Are we together? That's our reason. Therefore, which will make uc equals to 180 minus 40 minus 40, which is equal to what? 100 degrees. So, are you happy? Yes, sir. Okay. So, go 100 degrees le angle. Okay? So, siyaqhubekeka ke ngoku kwakhona. Sithi okay ke menyara. Now masibhale ezinto sesinazo. Sinale angle ku-40, sinale angle ku-40, sinale angle finding zethu ku-100. Ndi-update i-diagram yam because kuba lula xa sendizibhalile kwi-diagram, wena ubhala ngepensili ke kwenzela ungamane ungayenzi into yakho ibe mdaka, ne. So kuba lula ke ngoku kuba ndiyazi uba okay ndizokhangela ntoni ndinantoni. Now sifuna u-a. Oh, u-a yile angle. So bayijonga ring ndinantoni apha? Hey, okay. U-a yi-angle ekweyiphi shape? Sijonga is either ukwi-triangle okanye because ishape esijongayo sijonga i-cycle quad, sijonga i-triangle, any shape between i-triangle ne-cycle quad. Those are the main shape oye uzijonge ne-bow tie theorem. So now bayijonga ring u-a wenziwa zezi lines ziyi-2. Hey, and ezi lines ziyi-2 kan continuisha apha ngaphandle ziformisha ntoni? I-cyclic quad. Cyclic quad. Wonderful. So if ziformisha i-cyclic quad ubugqibotsho wena wathi into yaziyo nge-cyclic quad was uba i-opposite angles are supplementary. And le angle ndiyifunayo I happen to have i-opposite angle yayo, ne. So which means mandisebenzise ntoni? I-opposite angles ze-cyclic quad. So if zi-supplementary ithetha ukuthi u-angle A plus u-angle C add up to what? To 108. Because they are what? Are opposite angles of a cyclic quad. Cyclic quad. Okay. So if that's the case, you already have u-A. Ufuna u-A must also transpose abani? U-C. But siyayazi uba u-C ka simtransposayo simtransposa sesimsubstitutile. So izoba ngu-180 minus lo C usuka ngapho ngu-100, right? Which will give us ubani? U-80. 80 degrees. 80 degrees. My. Okay. So that's one way of getting that. Sihamba sonke. So ngu-80 lo. Masijonge ngoku because kwi-Euclidean soloko zininzi indlela of killing a cat. Andiyazi ukuba kutheni ikati nelishwa soloko ibulawa ngotishala be-maths because abake benza umzekelo ngenye into. So mhlambi yona ifanele kukufa. So now there are many ways of killing a cat. So nathi masiqhubekeke siyibulale. Sijonge ukuba yeyiphi enye indlela omnye because ubona ngendlela ezohlukileyo, ne. So omnye angathi mna menere into endayiqaphela pha le angle A xa ndijonge le triangle ndendafumanisa uba kukho le triangle, and le triangle into ebangela uba ibe special kum, it's because ii-vertices zayo zonke zontathu ziphi zikwi-circumference, ne. And one of the vertex idibana itatsha ntoni? I-tangent. And ndiyayazi ke ngoku le angle iformisheka apha ngaphandle ifonyishwa yile tangent, because ifonyishwa yile tangent yenziwa yile tangent plus nale chord kumele ilingane ne-interior opposite angle kula triangle.
So le angle ngubani ngu40 no40 which is 80 bayijonga ring ne. So uba ngu80 so ithetha ukuthi nale angle ngubani ngu80. Uyayibona? So masiyibhale ke ngale indlela or uba ubuyisolve ngolhlobo. So indlela yakho isolve ngayo uthe wena okay uangle A mener ulingana sithi into le angle kasibiza ngu BDS, right? BDS le angle lapha ngaphandle, right? Ne le angle ngu8. So angle A ulingana nabani no angle BDS. Ongubani because of what? Because of uTancourt theorem. So therefore this means angle A is equal to BDF when was the angle eziyi2 sesimbona ngu40 degrees plus 40 degrees. Ne? 40 degrees plus 40 degrees which will be in conclusion 80 degrees. So ungakhethuza umazikhethele le uyibona isuitable kuwe kwezi options yi2 between blue no red, ne? So yephi wena ongathi uyayithanda imethod yokuphendula la A? Lena ye-cyclic quad sir. Le ye-cyclic quad, okay, wonderful. Ihamba nayo ye-cyclic quad because kulate ngofuneka ubambe uthathe imethod engathi yenze sense kuwe. Noba omnyangaza nemethod engathi hey inswempu or what, but wena stick to the simplest method. So besino 100 apha sabana bani kanene sesathi sino 80 because of opposite angles ze-cyclic quad. Okay, so sijonge sifuna bani ke ngoku u-O1. Hey u-O1 naye kofuneke sim-highlight nangu O1 wenziwa zezi lines ziyi2. Into esiyiqaphelayo ke ngale line is that isubstandwa yile ntoni yile chord, ne? Ine arms ezingubani ezingu-B nabani no D and the angle at the center. Then safumanisa uba hayi man ikhona nenye angle ekwi-circumference esubstandwa yi-same arms, izandla zayo ziyafana. So nansiya la angle ikwi-circumference nayo yenziwa zii-lines eziyi2 ezine same arms or same hands which is uD no B. So siyayazi ke ngoku i-angle at the center and ujonga ntoni because le angle iface the same side, right? Nale iface ngapha, so they need to face the same side and they need to be subtended by the same chord or by the same arc, ne? If ngengabikho i-chord but kubekho i-arc which is i-arc yintoni yile distance usuka apha uzotsho apha, ne? So now ukuphendula leya i-ask sizosebenzisa ntoni? Sizothi okay no menero into esiyaziyo thina u-O1 ulingana nabani is 2 times u-angle A, and the reason it's simply because these are what if it's 2 times angle A, it's simply because what? Because it's an angle. I know that an angle at the center is 2 times or equal to 2 times the angle at the circumference. The angle at the circumference. Are we together? So yes, sir. Angle at the center is 2 times the angle at the circumference. Therefore, this means that O1 is equal to 2, and we already know our A is 80. That means O1 is equal to 160 degrees. Yeah. Okay. So O1 160 degrees. Sibe sigqibile la question for 9 marks, ne?